Akilinermi naggueqatitta namminersornerulernerannut atatillugu Sisimiut TV-aninngaanniit malinnaanerput nangillugu immikkoortuata aappaa aallakaallugu aallartipparput, naggataallu tamassilu isiginnaarluarisi. Aallakaatitami ilaatigut sammissavagut nunatsinninngaanniit Naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartut siulittaasuatalu nunarput sinnerlugu namminersornerulernerannut naggueqatitta tunissutaat. Taamatullu Akilinermi naggueqatitta namminersornerulernerminni Inatsisartuni ataatsimiittarfissaarsuat allaffissaarsuallu aamma takutilaassavarput. Taavalu aamma aliikkusersuinerit ilaanniit, tusarnaartinerit ilaanniit, tusarnaartitsisut ilaat tusalaassallutigu taamatullu ICC præsidentia Aqqaluk Lynge aamma oqaloqatigineqarnera nunavoqalerneranut tunngatillugu aamma sammilaassavarput. Aallaqqaasiullugu uani erinat tusallatsigaarput ateqarpoq Tusaajuarpunga, taannalu Charlie Adamsip taalliaralugulu erinniaraa, ilaatigut taallaq ima imaqartoq: Qaagitsi, qaagitsi tamassi. Oqaluttuutilaassavassi erinannguaq atorlugu. Markusi, Markusi, tusarnaarluarit, oqaluttuutissavakkit inuit pillugit. Akilinermiut taalliullaqqillutillu erinniullaqqissuupput, maanissaaq soorlu nunatsinni taamaattorpassuaqartoq. Nunatsinninngaanniit peqataasut, tassa oqaatigeriikkattut Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt kiisalu Inatsisartut siulittaasuat Johan Lund Olsen tunissuteqarput Akilinermi naggueqatitta namminersornerulernerannut atatillugu, siullermillu ilisaritinneqarput ICC præsidenterisimasaanit Mary Simonimit. Maanna Akukitsumiut kavamangattaangajoq haameringa tamaaniimmat, taakani katingatilluta oqaagunnakainnangimmat maanna oqaagumalitaannammat, tunilagatsuinlu taatsimunga Paul Okalimmut, Nunavummiut angajoqqaataaqqamingannut, maanna oqartikkaannaniartara, Premier Motzfeldt, welcome. And I'll give you an opportunity to speak. Ataqqinartoq Naalakkersuisut siulittaasuat, ataqqinartullu ministerit, Inatsisartuni ilaasortat, angusarnallu. Aammalu maani kommissionærimut qinerneqartoq siulleq aamma pilluaqqullugu. Asasavut Nunavummiut. Taava siullermik kalaallisut inuttitut oqalaarusuppunga. Assut qujamasuppugut. Aamma assut quiasuppugut. Maani ullumi tikikkatta Kalaallit Nunaannit Nunavut ullorsiussammat nuannersumik aamma kalaallit tamarmik maaniittut inuulluaqquaasi asannittumik nuannersumillu. Naalakkersuisut siulittaasuat maanga uagut ikinngutitut tikiuppugut. Kalaallit Nunaammiut tamatta ikinngutaavugut maanga. Maanilu ilagivara nunatsinni Inatsisartut siulittaasuat Johan Lund Olsen aammalu angalaqatikka Kalaallit Nunaaneersut. Naalakkersuisut siulittaasuat qaaqquniarakku nunatsinni 21. juuni nalliuttorsiornissatsinni tassani uagutsinnut ataqqinartumik tikeraartigissagatsigu Nuummi illoqarfitta pingaarnersaani. Taamaalilluni Nunavut aammalu Kalaallit Nunaata ikinngutigiittut ineriartornissaat aallartissammat. Tunissutissaq una tunniussarput nunatsinni kultureqarnermut ministeriusimasoq suliarisaraa aamma nuannaarutigaarput taamaattoq tunniutissallugu. Kiisalu aamma arpalasorput aamma Thue Christiansen suliarisimasaa aamma tunniutissallugu. Mr. Premier, on behalf of the Greenland Home Rule Government, I would like to extend to you and your Nunavut government an invitation to further develop our friendship and cooperation. We have so much in common, and so much to share. Please consider as a first step to join us in our celebration of our National Day on June 21. It would be a great honor and pleasure to have you as a guest at us. In closing, I would like to present you, we are talking of friendship between Nunavut and Greenland. Firstly, a piece of art which reflects our common Inuit heritage as it tells the story of Mother of the Sea. The artwork is by former cabinet minister Mr. Thue Christiansen, who served in the very first cabinet of the Greenland Home Rule Government. It is also a very great honor to present you with the Greenland flag, which happens to be designed by the same artist, Mr. Thue Christiansen. The flag, which was adopted in 1985, bears the colors red and white, signifying unity between Greenland and Denmark. The colors also symbolize the sunrise and sunset, as well as icebergs and the ice cap, symbols that belong to the Arctic. Congratulations once again. We look forward to working together with you now and in the years to come. Nakommik. The Mother of the Sea. Qujanaq, taanna nivingatilaartavut uagut katimavingani. We'll hang this prominently in the legislature as a reminder to all the members that we have really good friends across the sea. So thank you so much, and I look forward to coming to your country. Qujannamiik. Thank you. Nunatsinninngaanniit tunissutigineqartoq assiliaq Sassumap arnaa, immap pissaarititaanik pajuttoq alutorsaatigineqarluarpoq aammami kusanaqigami. Taannalu Thue Christiansenimit eqqumiitsuliortutta ilaannit suliarineqarsimavoq. Aammalu erfalasorput aamma tunissutigineqarpoq. Akilinermi naggueqatitta naalakkersuisortaavisa allaffissaarsuassaat maannakkut samilaassavarput. Taanna allaffissaarsuassaq ungasianit qanilliartorlugu alutornarluareerpoq. Immikkukanneq isikkoqarpoq. Qanilliartorlugu ungasianinngaanniit angereersoq soorunami alliartuinnartarpoq. Illussaarsuaq taanna ukioq 1998-imi juulimi suliarineqarluni aallartissimavoq. Inuillu inoqqaavinit 70 procent amerlassusilinnit suliarineqarsimalluni. Illussaarsuaq qangatasuuvoq imaluunniit toqqaavimminit qangatasuuvoq. Uuttorneqarsimallunilu 400 tonsinit oqimaassuseqarluni. Illussaarsuaq taanna suliarineqarami aamma nunap inoqqaavinit titartarneqarsimavoq. Iserlugu soqutiginartupilussuuvoq ataatsimiittarfiat immikkut titartarneqarsimagami. Ataatsimiittarfik allaanngivikkami soorlu illuikkap ilua. Iluani issiaviit tusarnaartut issiavii tamarmik puisip amiinik iigarfeqarlunillu issiaveqarput kusanarluinnarlutik. Naak ataatsimiittarfissaq suli naammassineqavinngikkaluartoq takorannerluinnarsilereersimavoq. Uanilu Kalaallit Nunatsinninngaanniit tunissutigineqartoq assiliarsuaq ataatsimiittarfiup iluanut nivinngarneqartussatut. Naggueqatitta Naalakkersuisuisa siulittaasuata Paul Okalip oqaatigaa aammalu neriorsuutigalugu. Ataatsimiittarfissarsuaq annertuumik oqaluttuarineqarsinnaagaluartoq allaffippassuaqarpoq. Maluginiagassallu ilagaat uani ataatsimiittarfimmi oqalutsit inaat arlariit immikkut suliarineqarsimammata. Inutsituumiik tuluttuumut, inutsituumiik franskisuumut, inutsituumiit aamma allatut inutsituumut, aammalu allanut oqaatsinut ataatsimiinnerup toqqaannartumik nutserneqarsinnaanera anguniarlugu ineeqqat arlallit ineeraavallaanngikkaluartut suliarineqarsimapput. Taamatullu tusagassiortunut aamma immikkuullarissumik tusagassiornermut naleqqussakkamik aamma iniliorsimallutik. Taakkuli naammassineqanngikkaluartut iserlugit ilisarnarserivissimapput. Ataatsimiittarfissarsuaq 11-12 millionit dollarit canadisk dollarinit naleqartussatut oqaatigineqarpoq, tassa kalaallit imaluunniit qallunaat aningaasanngorlugit 57-58 millioner koruunit missaani naleqartussaalluni. Ataatsimiittarfissarsuaq maannakkut qimakkallarlugu aliikkusersuinerit ilaanniit tusagaqalaassaagut nalliuttorsiornermut atatillugu aliikkusersuinerit ilaanni Lucy Eqalummioq, Lucy illumik taaguuteqannguatsiarpoq imaluunniit ateqannguatsiarpoq, tusalaassavarput uanilu atugaa ajoraluartumik erseqqissumik qanoq ateqarnersoq paasinnginnatsigu paasinngilarput, taamaattorli imatut appisimaarpoq. Naggueqatitta namminersornerulerneranut atatillugu aliikkusersuisut tusarnaartitsisullu ilaat Lucy uani tusarnaallatsiarparput imaluunniit tusarnaarparput. Aliikkusersuisullu taamani imaaginnavipput tamaasalu takutikkusunnarsinnaagaluartut piffissaq aamma killeqarmat aallakaatittarput naammassiartornerani nangillugu. Uani namminersornerulernermut, akilinermi namminersornerulernermut aamma pingaaruteqarluinnartut ilaat ICC sammilaassavarput. Nalliuttorsiornermut atatillugu qaaqquneqarsimavoq ICC præsidentia Aqqaluk Lynge nunatsinneersoq, taannalu naapillugu aamma oqaloqatigaarput. Tassa isumaqarpunga suiniuteqarnermikkut imaat annertoorujussuarmik ullumikkut takusimasut angusaqartut, tassalu isumaqarpunga una suliniut imaannaanngitsuusimasoq 71-imi aallartittutut oqaatigisariaqarpoq maani inuit taperisaat kattuffiat aallartimmalli. Taamaattumik soorlu ICC-mi naleqqiullugu ilaa ukiunik qulinganinik siulliuvoq. Kisiannili namminersornerlunga oqartussaanitsinnut sanilliullugu ukiunik 20-nik kingusinnerulluni. Kisianni taamaakkaluartoq allanik tamanik aamma Alaskaminngaanniit ila ilinniareernikuugamik, taamaattumik toqqammavigisaat isumaqarpunga tutsuiginartorujussuusoq. Uagut ICC-minngaanniit pingaartittorujussuarput akornatsinni suleqatigilernissap aamma annertusarnissaa, taamaattumik ullumikkut aamma tunisivugut imaat Nunavup inuusuttaanut, nunatsinni højskole, Knud Rasmussen Højskole, Sulisartut Højskole, suleqatigalugit, isumaqatigiissuteqarfigalugit, Uwe Berthelsenikkut Lars Olsvigilu, ukiaminngaanniit inuusuttut højskolersinnaanissaannut nunatsinni inuusuttoqatitik aamma peqatigalugit. Isumaqarpunga taamatut attaveqatigiinnerit, pitsanngorsarneri aamma ingerlattariaqarigut. ICC siunissami inuusuttut naggueqatigiit inuit oqaluttuarisaanerannik, ilinniarfissaannik kiisalu aamma Issittumi suleqatigiinnermut avatangiisinullu tunngassutigut ilisimatusarfimmik pilersitseqataaniarnissaat Nunavummi siunertaraarput, aamma taanna pissangagisorujussuuara ippassarlu Nunavup kulturimut ilinniartitaanermullu oqartussaasua siullerpaaq James Arvaluk oqaloqatigaarput, tassalu suleqatigiinneq tassuunakkut qanittumik naatsorsuutigaara pilerumaartuarmat. Maannakkut Nunavummi tassa Inatsisartoqalerpoq, tassami taamalu namminersornerulerput, nunatsinnut qanillinerulertutut aamma oqaatigineqarsinnaappa? Isumaqarpunga tassa naligiilluta ila massakkut oqaloqatigiissinnaanersugut nunatsinni naalakkersuisut Inatsisartut kiisalu Nunavummi naalakkersuisut Inatsisartullu. Taamaalilluni qaninnerusumik attaveqaatigut soorlu Atlantikkut avannaani avannarliit aamma parlamentitik Inatsisartutut aqqutigalugu aamma suleqatigiittut naatsorsuutigilluinnarpara massakkut namminersornerullutik oqartussat nunatsinni Inatsisartut, Nunavummilu Inatsisartut naalakkersuisullu aamma attaveqatigiittarnissaat aallakaannerusoq pilerumaartoq, taanna alloriarneq annertoorujussuartut uanga isigaara. ICC-llu tassa suiniutigaa aamma Canada sinnerani inuit aamma arlaatigut siunissami peqataalernissaat naalakkersueqatigiinnikkut aammalu aamma Canada, Alaskami inuit aamma arlaatigut uatsinnut assingusumik aaqqissuussinermikkut aamma siunissami taamatut suleqatigilernissat isumaqarpunga pissanganarluinnartut ammaanneqartut. Ullumikkut uanga nuannaarutigaara imaat Akiinermiut taamatut nammineersinnaanertik aamma inuiattut ataatsimuussusertik takutimmassuk. Aamma neriunartoqarpoq inuusuttatsinnut kinguaassatsinnullu taamaallutik uagut soorlu oqartartugut isiginnaartuujunnaarluta taamaattorli akuulluta pisuussutigut asuli avataaninngaanniit tigooqqaarneqarneratik kisiannili uagut innuttatsinnut, inunnut aammalu meeqqatsinnut iluaqutaalernissaat taanna anguniartariaqarpoq, tassaagummi maani inuunermi ila napanitsinni peqqutaasoq. Aqqaluk Lynge ilaatigut taamatut oqarpoq, naggataatungaatigut Aqqaluk Lynge aperaarput ICC pisimasumi qanoq akuutiginersoq. Tassa isumaqarpunga ICC aamma taamatut peqataanermigut aammalu namminersornerujartuaarnermut ila nunarsuarmi tamanit isummami taamaattumik siuariarterinermigut aamma nunap inui silarsuarmi tamanit aamma kammattorai nammineq inuunertik aqussinnaalerumallugu aammalu illuatungaani naalakkersuisut allat uatsinnut aqutsisut aamma oqarfigisinnaanngorlugit ima uagut periarfissaqarutta nammineq nukissaqarpugut immitsinnut aqussinnaalluta, immitsinnullu ikiorsinnaalluta, immitsinnullu napatissinnaalluta, tassa taanna oqariartuut nunarsuarmi tamanut ulluni makkunani satilitsikkut tamarmi annguttoq. Aallakaatittarput naggasernialissavarput. Akilinermi naggueqatitta namminersornerulernerannut atatillugu aliikkusersuinerni assigiinngitsuni tusartuartagarput. Naggueqatittagooq inuiattut erinarsuutitaavat uani naggataarutigissavarput. Naggataatungaatigut aallakaatitamut uunga pilersitsisinnaanermut qutsavigissavarput Sisimiut Kommuniat. Tapersersuineratigut aallakaatitat ukua naammassineqarsinnaammata.